Este bosque lo sembraron los pájaros, el viento y los animales del bosque. Cuando llegamos aquí eran potreros y cultivos de mora, de lulo, tomate de árbol, y había un pedazo de bosque protector y lo demás era potreros. Y pues por condición se dejó de montar, y ya se volvió bosque, llegaron las especies primarias. Y ya en este momento hay un bosque que produce ya semillas. Pues yo soy Julio Mesa y vivo en este territorio hace 46 años. Yo escuchaba a mi abuelo hablar un poquitito de estos bosques hace muchísimos años, en donde eran bosques muy densos, con una gran cantidad de vegetación, de árboles de maderas nobles, e inclusive pues hablemos de cedro negro, hablemos de robles, hablemos de cominos, y que fueron pues talados para su uso. Cuando yo llegué en 1976 era una zona bastante impactada y uno de mis sueños era poder tener mi propio bosque. Eso implicaba pues un conocimiento que muchas veces no lo teníamos, y es allí donde esta alianza con la WCS se volvió muy importante, porque nos permitió tener una asistencia, un conocimiento, digamos un trabajo de restauración mucho más asequible. Es muy especial este punto de la restauración porque la finca había pasado por un proceso de extracción de roca muerta, estaba totalmente deforestada, había en su historia un nacimiento, pero se había desaparecido en su totalidad. El proceso para hacer la restauración, empezamos con un proceso pasivo, dejamos que el bosque se comenzara a regenerar poco a poco, lentamente, y luego muy activamente comenzamos a hacer un manejo de suelos y así el terreno se fue lentamente conservando. Eso nos motivó a pensar que se podía y que había vida en esta roca. Entonces allí fue que inició ese sueño de tener un bosque y poder que del bosque volviera a resurgir el agua que se había extinguido. Con la WCS hemos implementado varias estrategias de restauración, dependiendo las necesidades o requerimientos de cada predio. Hemos realizado enriquecimientos forestales en zona de nacimiento, corredores biológicos de conectividad, siembras en áreas de potreros, cercos vivos y demás estrategias de conservación según lo requiera el predio. Hemos contado con estudios dentro de la finca o dentro del corredor de la cuenca del río Cali con WCS sobre el monitoreo, los inventarios de flora, de fauna y de las especies nativas que se han sembrado para hacer la restauración ecológica y la conservación del agua. Lo que hicimos fue introducir las plantas nativas de la misma zona, en la cual incluimos el nacedero, y dentro del mismo proceso el seguimiento que se le ha hecho a cada planta. Esta cuenca fue muy afectada por la deforestación. Entonces, cuando empezamos este proceso, quisimos darle como un manejo más hacia los recursos naturales y a los servicios ambientales que podemos empezar a prestar, como es el agua y el oxígeno. Aquí se inició un proceso hace un año. Era un predio básicamente de cultivos de espinaca, rúgula, hortalizas, ¿sí? A cielo abierto. Lo adquirimos y actualmente pues iniciamos el proceso de restauración ecológica hace un año, sembrando 444 árboles nativos, chachafruto, montefríos, etcétera, y pues muy emocionados con lo que va a significar este proceso de conectividad con el bosque. Mi casa se vinculó a WCS con la siembra de más de 200 árboles y con el apoyo incondicional a este amor al bosque de la zona de Felidia, por la cascada y por la cañada que hay en mi hogar y por el nacimiento que tenemos que queremos proteger. La WCS, al llegar al predio, ve la oportunidad de hacer procesos de restauración en mi predio, fortalecer la parte de conservación y proveer plantas y especies nativas que provean fuente de alimento para el cuidado y la protección de las aves.
Se van a sembrar 8.000 arbolitos, esa es la maravilla que tenemos allí. Hay un bosque ya preexistente y se va a ampliar. O sea, vamos a llenar todo lo que fue ganadería, va a quedar ahora bosque. También hemos tenido la oportunidad de darnos cuenta de que estamos en un proceso de sucesión biológica donde ya estamos aportando con especies nativas en salacunas que tenemos aquí. O sea, son especies muy pequeñas. Con la WCS rescató esas plántulas para fortalecer el vivero que tiene. Para el desarrollo de este proyecto se han establecido 2 viveros comunitarios, los cuales están en diferentes rangos altitudinales, uno a los 2.200 metros sobre el nivel del mar y el otro a los 1.700 para poder abastecer las diferentes especies que se van a plantar en la zona. Bueno, aquí en este momento en el vivero realizamos todo lo que es propagación del material que requerimos para realizar las siembras. Entonces hacemos siembras por semilla, siembras por esqueje, recolección de plántulas. A todas estas recolecciones le hacemos un beneficio diferente dependiendo del tipo de propagación que se esté manejando. Para la WCS el éxito de este proyecto es que se generen corredores de conectividad, pero no solamente corredores de conectividad a nivel de siembras de árboles, sino de vínculos para la conservación, vínculos entre los propietarios que hacen parte de este proyecto. Y para mí es mágico lo que está pasando en el territorio y pues eso es lo que me llena de satisfacción. Cuando comenzamos los procesos de restauración siempre hay un rechazo que nos dice no, eso no es posible, no podemos restaurar porque esas tierras se van a perder, ese bosque no nos va a producir. Pero cuando comenzamos a mostrar que los resultados son positivos, la gente comienza a generar estrategias, a generarse alianzas de ecologistas, de ambientalistas, de campesinos que estamos cuidando y que estamos restaurando. Entonces es muy bonito ver que ya no somos unos pocos, que ya cada vez se suma más gente en estos procesos. Restaurar no es solamente sembrar árboles, restaurar es trabajar con la comunidad, restaurar es trabajar con los propietarios de cada predio que está vinculado al proceso y que este propietario esté convencido de que lo que se va a desarrollar en su predio es una acción correcta y que aporta a la conservación de los recursos naturales. Bosque, prometo recibir de ti solo lo necesario. Bosque, te prometo cohabitar en armonía con todos los seres que hay en ti. Bosque, prometo ser tu aliada en este gran camino de nuestras vidas. Bosque, prometo aprender de ti porque eres el alma de la tierra. Bosque, te siento en mí, prometo amarte y protegerte. Bosque, prometo sentirte, prometo escucharte. Bosque, prometo protegerte hoy, mañana y siempre.